buna chirani ka chirani gali abantu mbale kene bagwetera mangana buna iyo nabona igweto moikoko ndanga kene chirani nabara go chande bakote benga kai nyumbe na gaji tenero kumbe yagalira yonsi akorekana yonga chirani mbaro chirani baraba be mbaro chirani baraba ya basi bono tigangire libageri mbatebinga nyasaye no muya na soira se television yeito oyono mo pastor Thomas Nyakundi yamuna senge ncholi tukoria lero nabana nyora bageni bakoruchi nsemo mbali subati gedo kurwali asakoro kunyamesocho sakoro ku korumanga rogoro bantu bacha bange sane kanisa na ekerba eguri bagamo tuaringa abageni tokwani ebatebanga egepindi gya pastor Nyakundi ge gotokokisana nkomo wajitore sana bona nyora bantange 10 abasirika bache kanisa yobone gasiengo koraga tari yabosa nendo cha matunda na bande bacha batanga pastor unagwa sabetali ya TV ekeno bakomuna bwate ebwaerete muswati oningache kanisa ntebinga lirigwa sabete chuma piri elia heto gakora muga konetwa etanete miaka ebere totana korna pia chiete sa chiete ekeno mnagwa sabete nkabeko kwege na se television muga konena nyorto gotuboka nanda gantebinga twabere na sali twagosenete nande tomenya soko gendrase sabaliye yobogima gonga aina matokea maya nanje ko bande serious ekeren ko base television yeye koranga ekena bantaban korandeli na bantabango sabera nkobwata na baramona nche ase okomorigi nyasaye na kimarange tindiko toko konyorango tokege tunu amasaba yo kwengata gakiende kwa randa segete aso komorigi nyasaye tindiko tware bagamono nona bande bari bakonde pastor gojo gwakere simito ikobwata na bakonyo abantu bwata na bange bakongakera kwanyoriyo kare gwake simi kwanyoro litoka kwamba kama tarabutora kuyawe yabutoka mapema bono ntogo ikerana lakini abange nanyore pati bakonyore kerba temire korije simiyane ya etaraso kuseba kondigi yabe pisi ebakori kemese kinga pasta nindige tinga menaye bono muntu muno imbwango kumirana bono munabagani yabache kanisa lero enanyora bacha bage kanisa asere banyor na ritwa chakire twagendeire ekene na 10 batebanga yani buna kwa kwanda seti bya sogotoka intutu wabu ati ngora na ndimna kwa eresete na boto ikire bakasore igo asenkora ndiye kanisa togo sira asenge njongo tebya abantu nonye mbali bare bosongo yaito kero kotaka gocha asenkora ndiye kanisa kwa nkora ndiye alikerina kerina bali bakora bosongo bakorine gali kwa na migori senge njose korine gali kwa na suneka ewo ikesuneka nando chake sabali bone kere kwa lini ne gali bagotangasa nga migori ayoko soimote benga gonkwanda kerina buno ika kerina iga chipigi chirabu chibangete boda era bune nyinge aye babori nga kogende kanisa yo murandi pastor Thomas Nyakundi no gwatore iga abuno gwatoro kobe guna toende nkoire bage kanisa banta bange bakorjise monyengo chabale igonga bali mutane ko ngikera sogotara gosaso kondigier to imukernyo musigo bwa masabo tema sana kondigia basi ebire bintara kora masabo igongo tabanga mbiya mono asenge station yeye ekorandie nchiri nabantu ko bwena bare morigi nyasaye takori yabaganga takori yabaragori abuntu aheteto ebikaranze bintu arweto bono morigi nyasaye takominyo kachipara goeta kona korigi yababani digi nyasaye digi abasomba banyasaye bali mwigwetenga mosomba gete buno yokorandie television iga omoroche nando mwigwetenga otabire njibake kanisa kara taro amanyana ki omosombo yebuna akorandie TV ga kanisa bona ki abantu bakarakare koranderia bali bachana romba oshudia ngekene mosombo tari TV yoka korandi nabwo atabante kanisa bakora akoranderia igonga karibu sana ebire bintete nkora masabo nabone mbate birenga ngo kigosabira rero asenge nchomambia inchuma 3 na chuma 4 na chuma 5 abana bayikaranze tamatemo bono igambwa ate list y'abantu abange nona ubache kanisa abange list y'abana babo omwana nenkera sinana ko karansa omwana nenkera zisita ko karansa omwana nenkera fonfa ko karansa pastor musabere bono igambwa ate list esimiyane ime abana abange nkoimo keriyo musigo chakera mambi pakali tukole chuma 5 ebirebi na ebiroko igunga abarogi barutera umwana attack ege ndonkerege koro kwe attack
ataki nege ndo ko Rwanda onsi yako bwata kwanyoro mwana ikarante klasi buna bano lya amatemata gitego cyakaiga ngo mwana uri esioro lye komoira ngamo minyokinka eine meke ko kwataki abarogi bakuruta gwetera mbeo mbamanye to mwana onyagetenga yago soma bono lye meke yere asama tukali atatu bono ntara kora kende ege na mona njensabe arabu manya abantu bari to kubwa batora asobwa amase television mago swase program na kubangeire asobo tukobo Nyasai tato mwana mo ikomo chenu doraba ntuba onya sai bandigere ya se television yeye na sabiro monene we meganda okora makumya usiyangi manyasa digendigere tie tato ne kore bikona saba ibori yaba kore bikona saba gakaba kore bikona se kero ya mondigere tie mbara nyasa bandigere ti bare nyagitari mbara bandigere ti nyasai bare nyumba mbara nyasai omorembo tayo nyumba ga morembe toyo bwe nyuma nyasai omugaka no mongina bakona kuomana okongusana na nkore nyumbeye na asali ye meka ya saitani kera bikaranzo byabarogi bagotare mbeo na nsiriro ba emeka ina yegi keria seri etaria yeso bona nyasai reto gwancherwa seseni station ye yomo nyene seseni station nyasai na ba director bosi amone chi manager chosi na batangasa chi baseseni yomo nene no yole kando ya no korengana ni metambo eriki moseseni nera nyasai asenge chega sia korengia bona korama nyasai kerengo chaka ukwana ringaneri ontumeka buneke bekero tindore kana tinyigweka oigweka yo manyana yeso na seri etaria yeso na sabire na kwegena amen tiga banondigereria abantu batano bokase bambwa terete bagotabanga pasta na otoramo bakokore na rero nagotebinga ebintongo sabira ngo sabira nde binta aragatano go kerengo jukera go sabira bintebi omo ikoko ndansa bere binta aragatano go nimbange te bintongo sabira amonaye igongo ikerase ngo gwatore bintebi ngo sabira onye kore gatigati se bintebi ngo sabira tobwatana monaye na yesa ko eri bagarigia diogo sesenigwa enamboro cheko na gutara gwe screen tigato akena mbe yeko ku 07 59 41 36 08 tete korabanto batano aseba ndenga pasta ekene na ondega nkorigeretie abantu batano boka garengo chaka korandia mbwatana mona abantu gusiengima igondo chenga abantu barenge choncho enambo gwa kante geten koigwe naro nanko igwe ryogiri ahongo tebongo sesenigwe because no mbwateti asamarandi aya 07 59 41 36 08 tianda royo hello kayongo ateretabu okay sesenigwa nyasago sene nyumba yaho yonsi tiangomba toyo kabere manya abantu banyasawo iyo mbwatire mwamoigure wacha Bwana akubariki oyo kabere oyo hello kayombo ateretabu kayombo aterete Korwa sune kayaite yengi mabarikiwe sana nyasawo sene mwana minto aya tiango toro yo gatato sune kana nyora bana boda bange bago ne pasta kana ngokoriye litore sana okay ngo yembo aterete oyo hello hey nga yombo aterete metembera masa nkobwe norogo sesugo kugosire kwa china la Yesu tiango nyore nando yomo baberega batigaire alafu manye go swaselingana kayombo aterete oya takago ntegera bosayora kini tambo ta nyigweti ngikona kayombo aterete oye nabate tukategera divu na ukwana aya ndete kanyora babere boka kayombo aterete alalia ikobe barikiwe sana ikobe ngima kwa jina la Yesu Kristo tiganyoro yomo igaran so se program kayombo aterete oitari gukwana tiganyoro yomo pikosi nata abantu batano kayombo aterete kayombo ateretabu
Kurumetembe, ubarikiwe sana, Mungu akuinue. Kwa igure n'abantu mbambwatete nande mbanigeretie omongina narateba ngango sesi gusana ndwarete umera namo no kubweni gukwao kwa jina la Yesu Kristo. Bono ntagetoko soase lingana gentongere ngokora igere na linta betista venzi asoko chaka. Bono tiganda tigera bachakire gwaka. Okay. Tindiko gwata bono tiganda ndakora iga ndakora iga kidogo. Barikiwe sana. Ndagate koso aselingana. Banchwa baligereri ande onsi asondigeretie na gotebi ngonye mbono kwa igorere television yao oyo no murandi Pastor Thomas Nyakundi konkorandi alikeri na kenyereko kubogeta asa mangana aliyogwetera amakongu nimanyete nyasaye bunago ntumeka nimanyete bune nyasaye ntoretie nimanyete nemerie sangete ayeto koyemanya ayinabora renkorandi ase television tu lakini to komanya nema kinya sambe keretaime bona asomo ntori twa mitiria monere bosomo ntori ongikirange bosomo ntori otaregoje kanisa na bakomanya nema kimbwate na mbona igabuno ndigeretio montori spiritual na bakomanya ngomo somboyo enema nere nyasamoete bona dede nkwanere amangana ara malitake Egenton kerege koro kwa nyota. Nanda banta bande none kanisa mbara manyanga nyota ngendoki. Lakini omanyengo korigi gunkoro. Nakibona abantu bakorigigwa. Pastor, nakia abantu bakorigigwa. Omonto naro gotebanga nkoigunda abantu nkorigigubare. Nakwana echumapiri ya etete ye mogo chimotunga. Ekero kanyoro montago tebanga igondwarete. Manegento nkeyo gegoja so monto bosa. Kende gionsi kera sobo kimabwao omontonare magega na ndabona kwano mufano nga oise konyora no nyine chinsana ko chiachire nyumba bosaigo sana ko chigo che nyumba bosaigo egento kero kyagera chiacha ekero konyora chimonyo chiko busia somo chiari egento kero kyagera chiabusi igebinto gento keyo gego korekana getabwa ati abantu bari magega morwe mboyo montago tuara Mono nkoigundo montago tebanga kosinjera beta experience emiaka ya maega o montago teban korwara buta komanya kenenga amarweire naro montago sugumerwa o monto tebanga korwara ngo ikanya gitari na bwena lakini korunya gitari ngo chanka nane na menta ingire kogera yaba o monto le sensitive na bakomanya enkeye gentokero yakaro mito ya korwa ogo chanko obwe orwara ogo chanko orwara okogera gitari obwena Omonginare na saberete agante pasta ekeren korun kabwone na gendo boiri bose na endo moise kominto igon kobwe na piba kana genda mogondo lakini ngo chabwone igon korwara bakana meterwa machina manyinga igon manyanga kende giosi oroje kirabwo maiga yegento kero ingige ko gero ko mwana amatema chakire mambi kwa makugu mwana nyagate na lyengentete omwana nyagate igeitete omwana nyagate diga matema ena nuga nalio mwana lyatama kore zukuru otoko kweta segete emeikanere gosugumerwa abantu na kinta gete birebingo chaka gukwana lingana ombwate bya asenge nibwo atengento yesangete ngokonya bagusia bange sana tosoma malikaya egetabu gekoro kwa Matayo nyakobwate bukuyao gabwo Matayo inko yebwate bya sana Matayo ege sieri ya kabere Matayo mlango wa pili Matayo ege sieri ya kabere tigambo soma isato enakwananga lero ngukwanera igoro yo korigwa igoma omwana wa sakare abantu mbare bakona korigari ginga nga yakare gwikaranzira amatemo nga yako yakorera nzukuru kyo mwana nyagata kare kwanyoro montonchera ogo kobori nga baba ngaibonera ko omuise koryo ngaikwa moira nkiakoboreria ebori nkiakoboreria omusuake yo magante binga omwana yakagende roche enga kiri ntangani bakota matema lya itete omwana yarwe sukuruga oibokiye kebuyo chiri roche ngakanyoro musubati ondoko mobori nga baba nambaire nga kwabete yani nando mwana elya kabero gokwanda nanda kamonyora ekwange tegontebya nyoko bwangire gontebye namba kwaba okoriga ni nkoro Matayo egasieri ya kabere isato ekero maruoti Herode achia koigwa aya agaichanigwa
na Yerusalemu yonsi amonere ekero omoruoti Herode aji koigwaya agaichani gwero monyene na Yerusalemu ngima. Herode niga arengo omoruoti, Herode arengo omoruoti bono rigera riga omostari okane egoteben erio akabasangereria abakuani abanene n'aborokigwa bamariko akababoria ngai Kristo agoja koiborerwa tegarabyo mwana minto. Herode ikaransire akoboringa na igure chinkuma na igure ngomonto nare nando kare koiborwa ngai nanda agoja koiborerwa no igwetege ntakora igarangeria abantu abangaini, igarangeria abantu bali abangaini bali basomereta amariko amafarisayo n'amasadukayo abantu abasangereria ekero gosoma amariko abantu bacandite Yesu obugima bwaye bwensi n'amafarisayo amasadukayo nande bari kubori Yesu amaswali karage to bakobori nkieke nguru kieke ogotumeka tagaro mwana Nyasaye. Herode akoboria nga Yesu yakoiborerwa nga imwe wakoiborerwa manye kero gosoma amariko ojakera ya mesengo nyina jakera iseto ebukwa tabanga kire Yesu iborwa enganengani yaye enganengani kerimo kunga nyota enganengani yaye egatuwa mabuna Kenya ngima omontara igwekenga montoge toto kirasegate montoge toto kirasegate kora nginga kiende mwegwetenga mugaka gete nara togete go sentence le kuruku asegate ore korokwa go sero riondo ore koroko sempapa papa go senki chindage chigaeta igoro chigari chigakomba wa abantu go chiaringa baba otokeire go sengai aburo riondo bantu bakaminyokani nagango kwanera Herode oigure nga Yesu nkoiborwa gochia lakini korwa tangani yagotebanga ekere Herode igwete nga Yesu iboirwe iga chagete koriye koro ya Yesu iga chagete koriye obugima bwa Yesu bana banyasaye birebina se television bantombare bakoriye obugima bwao bantombare bakoriye abana bao bantombare bakoriye nyumba yao bantombare bakoriye nyuma yao bantombare bakoriye obugima bwao. Herode ikaransire oyo maganda ipasta gongo ikabotuko nkorara narota nkugwa machaime Nyakundi obwata experience n'abarogi abamoko igwa n'abanyanabi aba n'abaragori abanyamesira kero korota go kugwa machaime etimu y'abarogi nerego ikaransa roche botuko abarogi meeting cyaba kinyinge ndoche bago gikorera nabono December yetogo kigosoa nari meeting kigo chacha oko igunge gari yagure tegarra egari yarugo se Nairobi kego ikagosira around bosongo ngari yagurete mbantu kibakwete oyo muna kwete gari yaru Nairobi gari yarugo se Eldoret bantu batano bakure na kibono bunande se television omoibo yondigarati omogaka bona lyogoteba ng'omwana ono kare Mombasa omwana ono karase gatengo chare sabero omwana yo mana kerecha nkomorigiare oigwete ng'Herode ikaransire akobori nga yaiborerwa oyo Yesu nga yaiborerwa origiria abantu abangaini tari abariri origiria abantu abangaini tari abariri otebiria abantu abangaini tara mo gochungusa bantu bari bagocheno nyemwe o mambi montocha no mambi no musubati ono toka mambi ngabwakira chizeze nchindo mabwakire na kibona iwe tomugako na ruarete na kidaka bwena no are pengine timu y'abarogi bakori yo mugako yo bono tomirunga gando chungusenga alistu amarutere toro baruari na keigwete bagotebi bosena keigweto kwamanya kubasoka iwachakanga baba mugako nitara iribo tuko lero na ria mwakiraga yani ya mwakaga lero akunga kaige tukiacha from anywhere kia mwakanga ka otebe na chabwene okogendo ire riboti ya setimu eri yaroche baikaraste botuko otebe chiama nimuna gwantomete nane kigasto akorete roche ke uno kerinto amoruterete bana banyasaye mbarenga morenya gitari bono iga mbarenga morenya gitari bono iga bana babekeira mache bana babekeira manyinga akorera no montonaro le maegao osugumetekereje kyoborwaire
nande ngochare nyagitari abogore timba kama tunda abogore timba kechae agoteba na kiradisio minto kerebio minto okebiro minto no chobwene kumbe no bokora igato mune chiamani ekomiti ya ikarazete ngaga kigenda morore kosene kigweto na toka temeremo kwa hiyo monto kontenga pasta nyagitaga cha kontra nyagitari buna soka igana lina mentete ingi kyagero menta torigere linge gitabu yekorokwa Saburi 41 isano igwango Saburi ibuna yagoteba Saburi 41 isano Saburi 41 isano igwango buna yagoteba Saburi yeye bana banyasaye manyingo nkori kigumore igu Saburi ibuna yagoteba bana banyasaye nagoteba inga nyasaye yotogo saba tago tigo mwana minto tago tigo hangaike tago tigo sire Saburi 41 isano egoteba iga isano ababisa bana nigo bagukwana amangana amabegoro yane bateba omonto yindi arakwe nerietali agiebwe kegima tagarra erodo ikaransiro okorire bona ababisa baikaransire kere bakonyorire banyorire mita yabonga otwamo bwaterino arasegete monginori bono okoiguna omonto chire gitari omonto rurenka orware serious oirunya gitari kwamanya koigwa abandi bagochanka nyagitari okare baba bwakire osento wete oyo minuna rware tokorokuga netwatora rieta nakinga nyagitari kimwamoirete nyagitari kimwamoirete honayo tomanyeti kende ninjenda gotebi haya baba twaro chete gatomo minyoki gochia burogora bu Nairobi tinde twatora nyagitari omanyene no twamoire tabu no mwamoire tari mware komoire ya moinoga tagarra igo bamanyete batege dogo chikia se ba komortere spirit yani omonto gose Nairobi mwamore nyagitari kwa makoigo omonto gochanga naki mware komoire ya bosongoga na mwamora yani oakire sabunga elioge chiamani yangete ndingoje goika Nairobi bana banyasaye mondigaretie bwata namo naija soko buna magano ekanisa lero narandi ngotebya bantu iga bwasomenyete buna ngokorigereriga abwasomenyete buna nkorocha iga manya abantu bari barenga abo abantu bari bamenyeta abo kare abagakambare barenga abo kisokoro cyarenga abo kigakwa no manyete ngicha kwanete amangana yoko na goetera no manyete nkiba kwaneta somo cyoyo bakamanya korwa bande bakaramera bagatabanga po mosubati oraiburu enkeye mosubati oraiburu iraberi tanywomwa bono kunyomwa serigwa aina magano igumuna marikateba abantu abakobori omonto yo ndi arakwe mwana Nyasaye ndigaratie birebi konta gatogotebi Nyasaye akoruseri kerama gano akoruseri keremeika akoruseri kerama dabau hebe nobo rwaire hebe batage togotomero mwana obo rwaire nyagitari babagene nyagitari ngaba mutomero obo rwaire takora matemo airu nyagitari emeike itoko yesari nebandi sembe tojoso bana baba bakarando sineba Mombasa neba na America neba Saudi neba Lebanon andonsi sabera bana bali koigo mare binto baro kibakora bakorte Birecha goetera mbeo barutama yo goetera mbeo omwana orenge buya fromen we omwana ruwarire abande mubwate bina kotini kinegetana kwaro mwaka bako mwaka bwatana monenche nyasakuruseria magana yo ebinto mirongo saberaga dagate binte bingo sabera bitano ngo saberande abana baho karansa matemo boranya ko bwato mwana go karansa matemo gonta to bwata namo naye asebire bingo kigosaba otaye Nyasaye omwana yo nigonta getemo ruere sadaka sadaka nere ko boko bwatana namasabari omosomba go kigosaba igara Nyasaye gere lyo mwana oyo nanyoro musubati one mugaso onta binga pastor kwarare message naje korigere yesimi nanyora ntomerte 500 nane kwarare korunsa bwe yetali omwana one mambya we karansa matemo na otomire 500 esadaka yoko bwatero omwana oyo kwegena ayeta matemo konta korigere risikaria bono ndigere lintagarre takora akesimi bono chaka kondigere montegerre ebinte bingwatura tobisabere anye ko bwato mwana ogo ikaransa matemo aitankera 12 aitankera 6 aitanane
bwata namo na jase nambe yengo kwa otome sadaka otebi Nyasaye ebese yengo tomero musomba eyeneyo mwana orione titage tiaru arama tukaya tato tage takore buyache buya aseri etalia Yesu bwate nambe yotomere sadaka otebi Nyasaye tage to mwana one Yesu mokonye aetama temo enambe yotomera 07 11 43 nande 43 03 nande bunogo toma elieta liko ngoro kerempesa naringo tebi Nyasaye korama kumia soyo omwano ogo juikaranza matemo tebi Nyasaye tage togo tomesa dakeye omosomba bunago saba tato mwana natarwara nkorwara aronyorogo chanka omwana orwarire mwere gitari amatema ete buda amatema etire naryakare kobwena tomesa daka yao tome mia yao goja senambeye toma mia mbili chiao goja senambeye toma mia tano chiao toma na misini chiao tebi Nyasaye na abwatero mwana no kwegena aetama temo enambere 07 11 43 nande 43 03 chaka gotoma narolira abandi bachakire gotoma tegete kubwatira abana ba ukwegena tegete korra Nyasaye gokore bikone tegete korra abana ba bagweta temo naro kobori ganga enambe yende gosene tumeka mpesa nerne mpesa 0759 41 3608 chinambe choro chegurabo chaka gotome sadaka yao yokubwatira omwana okwegena chaka gotome sadaka yao yogoteba Yesu kore bikone chaka gotome sadaka yao yogoteba Yesu orokie olio gotome mia yaye olio gotoma mia mbili chiaye olio gotoma misini chiaye agoteba Nyasaye omwana naetama temo aseri etalia Yesu omwana yaetama temo yotomire mutoto wako apite mutiani aete narore message oya etama tema seri etalia Yesu biamona saba agotomaga ogotebanga pastor mwana imosabere igo nindo chenga bantomara bagotebanga pastor tigantome biamona sana kwa jina la Yesu kochina kogenderanga ndebwe siontagarata isikaria igo enkayao enyuomo neburukaine enyuomo yao neburukaine morembe toya senyuomo tome sadaka yao yemia toma mia mbili chiao mia tatu chiao tebi Nyasaye igonta getenyuomo ya netenene aseri etalia Yesu Kristo tome mia yao gochaga tebi Nyasaye igonta liogwaka barimo gwaka tiogwake simi bono tiogwake simi tete godina bagotoma igara sabira abantu abagotoma kwa jina la Yesu Kristo bantomba rante de gosabira bagotome sadaka igobono tiogwake simi no akati ndiko bwata gonte te korira lya abantu aba bagaste gotabanga pastor nsabira niye sadaka yane pastor insabira niye abana bunta te gosabira onda bwasi nyoma ya yeburukaine morembe toya senyuomo tome sadaka ya gocha yemia amisini chiao mbia mona saba gotoma omwana orimo bwatero kwegena oyotomira amisini na bomoro jakoro ku Jacqueline Mose eyaho ya ikire Jacqueline Mose barikiwe sana na Nyasaye kore bikone aseri eteri Jacqueline Mose na maganyosi ara senyumbe yo tatarigererie tome mia ya gochaga amisini chiao nechi na chichibasi chigotokonya tuakanege pindieke igere Yesu ogendra kurandiwa nara ukobori nambe yende 0759 41 3608 nara nabogotomere sadaka kwa jina la Yesu Kristo gendra gotome sadaka ababali bagotebanga pastor igontagete korra Nyasaye ogokore bikona senyuoma yane Nyasaye koruserie emeikeyo emeikaye ebina bibawa bwatatabantu gusi omonginoria ebina byakotini ebino tagete ko uroboremo ebine byo Nyasaye bisarie kwa jina la Yesu Kristo yotagete gotebi Nyasaye akore bikona sabantu ba Nyasaye more isikaria bali mo gotebanga Nyasaye kore bikone korama kumia ayomara gioryo gokorigia abunekane bono iga ababisa bali bagokorigia nara ukorokwanere Edina achiki otomire siringi 30 ntoko muraumu kosinero tebire nga 30 echi nabo chenge simime no yonde nara nere okorokwa Johnny Nyabate ubarikiwa misini chiao Nyasaye tiago konye Nyasaye konye omwana orya bone kerengo chigosaba barimo gotome sadaka mwagendera gotomariga Nyasaye bwatana munainwe Nyasaye arigererio omwana o Nyasaye arigererio family yao amaryogo naratinde kirenke yao Nyasaye abunane amaryogo nararutire goche nkeye Nyasaye asarie
lakini ago teberinga onye ko bwate sadaka sesimi yao ime tomemia yao tomami sini chiao tomami ambiri chiao tebinya sae ntege ton korege kone manyalo mo na komye nkoronga jetini go toma moko minyoka jipara go chimombasa kera ase mwa tumekire chibasa chiarire lakini kero ko gweli ogibuneri wat oyotomire miyakoro kwa charity oboko nimekuona tigana bali bako na kwangi chinkoro na andama mogo tome sadaka nini mogo sirege pindi ne neema ya Yesu ya oroka usi abantu bagendera kurandigwa ikonde tego chigosaba asenge nchondo chebiro byekumbirega aba mwesi mwatomire ayeto kumeli bali bako nyenkoro to kumeli yo gotabanga jetini gotoma Chia yekile chango charo chiwata kwa jolo mondo chiri nyegitari o mondo chiri ande bese ya chiri lakini ya yebwate miya yao bunande bone mbeo bunande television otebenya sae ama tabawa yale se television bwata namo nenje tata bunago chigosaba oso enkayane lakini ago teberi tome miya yao gocha toma misini chiao miya mbiri chiao tebinya sae nebano mwana anyo yo ntomera 500 omwana yago teba kaketa matemo pasta elieta na go tomeire ayanki ota tomere nyome ya otebinya sae nyome yetenene tomero obugima bwao ekineke gasire abana babo bakone gotanta nigwa kerecha asareke tome miya yago gocha senambeye nindo chebako na gotoma nara utomire baka 20 edina magara abange bali tingo na ko kitingo basoma mkore lakini ndege tonywe amarieta yako ngorokere mpesa mambi ko andande getunu kwengata igonye gotome sadaka yao omwano ntomere rieta liaye pasta monsabere mambi na masabonde mambi no komoriginya sae mambi no gosabere litukorigima arabu chumaine ligima chumatano ligima na masabonde igobuno gotome sadaka yao na bwataniramo nenka yao na bwataniramo na bana bao na bwataniramo no mochio na bwataniramo ne familia yao asongo saba yesa akole bikone tomemia yao gocha senambeye 0711 43 943 03 0759 41 36 08 yandrago toma ekerengo cha kama sabo kiko chiko saba goni weto mo ikoko ndanga abana mbale more nyumba lakini more de iskora lakini mo jukana samura matemo abande mbale bache kanisa alia babwate chi program chaba ke chometiko na basabere kanisa bono igaiga igondo chabana bali nyumba lakini mami kwana muri jukana sama temo kerege ndukiabangirwe bono ntege temonyigwe ogenda go chiaburi ya mache yokonywa macha ari moko nyumba ya amacha ina ya ino ayokonywa tauri ya macha ireta semesa nege kombe omwana ingo cyaro gusiba macha yo atebe kwa china la Yesu kozi chikomiti nchire cyabaro gibago ikarasa roche baramera nga pro mwana onyagate tatoboa chikomiti kito chisalie agenda go tumemia yao 200 chiao 300 chiao amisini chiao bwatere familia kwegene nywomo ebina emeike kona go kubwata bwati konte kete ko yesali pono rambura ma okainega Nyasaye tato mwana mo ikoma chenu na achira soro monene digara dia bantu bawo Nyasaye bategaraire bandigara iyo monene gusiengi mani gondo choba nene bwa bogotara sarie meikaya baro gibare gusiengi ma sarie meikaya tiruminati era gusiengi ma sarie meikaya debo wasi bere gusiengi ma sarie meikaya gotare mbeo na nseriro ba gere meikana yesali iyo monene dora bana ba utatarero batumire sadaka batabiro mosomba bwata namo naitu wakanege pindi base senyo monene ndoko nyara wakana le pindi ekabanta abatayo na bago support enchiri yagenre Yesu ngwa kwane tengo yo koruna sesenirie ko bworio ko egwa seseni abana ba mitobo sinyesaye nomba libe bangete koruba konye nomba libago teba bana baitu batoboe na asabire batoboe kwa china la Yesu omonena machare nyumbeye bali barata machari basibe na goteba kwa china la Yesu chikomiti ndozi asebare bago kwana maminjane familia ye na asali kwa china la Yesu hama nene seseni abana bao emeike gotara gusi emeike yaba bani bao balimo bagotara gusi na gotanta ni abantu emeike ina yesalirie kwa china la Yesu Kristo konya abantu babo tukobo olio bwate kina kotini mokonya
mokonye olio bwate mechando boni mokonye narore nyagitari orwarete mokonye onde bwesi ondigere yo nyigure mokonye aserieta ya Yesu tata mbiyamone naende station ya Voice of Victory abanyene bonsi baka korugoro bakanse nabasabiro monene noye minteri kinyasago connecte metambo nara mosesenie na ndomo ruseria babisa bayo aserieta ya Yesu bone birebine bya monene gikorwa station yeye ebipindi binde bikogenera ama yakolekane na bonsi nyesetu abera sobwamo obasesenie myaka yonsi aserieta ya tata neryo mwana neryo moikomo chenu na aserieta ya Yesu na asabere na kwegena amen pancho barigereria igonte tego chikokora ngoteba onye kobwata magani otagete ko mumera yo monyene to meno to karanse na bogoche kanisa ikanisa ngotwara tora masabo Jumatano yo kwengata kurumambi paka morogoba Jumapili ngotwara tore ibade ngiya kabisa kurusambiri paka saa 7 Friday ngotwara tore kesha yo gosabera ense ya Kenya nabuna boni igabana bakarasa matemo ngochaka tole ko basabira lakini ago teberi chibesa Nyasaye Korwa kero igweto ngo musomba ago teba tome sadaka tebi Nyasaye na tomero musomba na nchembwa aterere bisiri byana bigoke naborangere mambi sabali nere kware go Chia kerecho bwelibire parago kore lakini wetere sadaka igwa tomire Nyasaye atiringana lyaye alikirani bali mwante utume sadaka batero mwana okwegena enambere 07 11 43 43 03 kerengo chikokora kero tete goche kanisa kore bosongo koline gari kona migori ogende oche baka kelina obore lisali pastor Thomas Nyakundi yakorandi ore tubage kanisa ayasa mange ndikere message amagani yao ne namba yesimi ngakere tokwane towasiriane asoko muri Nyasaye tiante benga salom royo mitokoro alia seme tambo barikiwe kwa jina la Yesu amen. Keep watching Voice of Victory TV, leading souls to Christ. Keep watching Voice of Victory TV. Ine nomaite ime yeduka ya Uhuru Superstores no konyora ebintu byonsi Korwa Pwani Oil ase rigolide nsekiguma unabono amafuta yogo karangira chinyeni chao chitono nsekiguma unadia fresh fry salad fry popcorn na boigo neti sabuni aabuna ndume Ditrex sawa ushid diva amo neti sabuni chinde ase ebirengo na maguri bono niko Pwani Oil yekirase likoni yao abase bao koretera sabuni yoko meseria ebintu byao byokoriera ya ushindi dishwash. Karibu Uhuru Superstores. Uhuru Superstores ni kutoka Samagacha JM Tower barabare nebengia nene ya Credit naboiga Samagacho Uhuru Complex barabare ne dukenene ya Safaricom mangi nabokubanyora sinamba yesimi kubwatia 0723136538 Ghost 0726734332 0723792036. Uhuru Superstores, guaranteed lowest price or your money back. Uhuru Superstores, karibu nyumbani. Keep watching Voice of Victory TV, leading souls to Christ.